Sipa' mantonji punna rapo' mo mantong. Lo. Oh, iya, foto susahnya apa nu? Anjo mae tau mimpo-mimpoa. Tiap mama dia pusing, biasa napafoto tuh HP. HP pintar pasongkolo dia huru. Tena tuh tsunami. Punna paling rela lagi foto tuh bukan orang, tena tuh foto orang dia rumah. Dihapus. Untung tuh kemarin ya. Nia' katte kucini' paganrang kamma njo mae, passulu'na. Kok dipakkasia'na?